Nyob zoo ib tsoom brother qab txhua leej txhua tus, zoo sab uas tau rov qab los ntsib mej hab. Daim video no kuv yuav los mus thaam txug qab run cold water los yog qab tawm dlej txag. Kuv twb muab thaam me ntsis me ntsis lawm hab tsuas li daim video, ces mej yeej paub has tas yog vim li cas txhob muaj cov qab tawm dlej txag los yog run cold water no hab. Tab sis kuv yuav los ua kom peb muaj video thaam hab ua kom tau ib daim title has tas qab run cold water no, ok. Hab kuv pheej hnov sawv quas dlawg pheej thaam txug tau cov qab tawm dlej txag no hab pheej mus yuav tau qab tawm dlej txag. Hab yav tag lug pheej muaj ib txhia brother qab pheej message tuaj rau kuv na, ces kuv pheej lub caij ntawd kuv muaj teeb meem huv family hab, ces kuv tsis tau muab coj los ua daim video thaam qha rau sawv quas dlawg kom sawv quas dlawg txhaj le paub no, ok. Tam sim ua ntej ntawd kuv yuav thaam daim video no kuv xav los qha rau mej about cov qab brother muaj cov qab zoo zoo no, ok. Kuv noj qab nees ob peb tug lawm tab sis mej yeej paub hab mej hnov nrov nrov lawm, ok. Ib tug kuv noj qab thaam los yog Walter Thoj na, nyob pem Redding na, los yog kuv paub tas tej zag Walter Thoj tsis nyob lawm tab sis rau qhov nws laug heev na, lub caij thaum kuv paub nws tau 20 tawm xyoo no nws twb laug laug na. Ces kuv ntseeg tau tas Walter tus tub nws tseem yug qab no, ok. Last time I saw their Facebook or YouTube channel, los yog qab page, I don't remember, but I know that the son is still raising Walter cov noob qab. So mej xaav tau qab zoo ces mej mus yuav ntawm Walter Thoj tus tub na, ok, nyob pem Redding. Mostly puab muaj cov qab phab mab xwb, ok. So mej mus txhawb Walter Thoj hab, rau qhov Walter puab yog kuv tsev neeg hab xwb no, ok. Qha no rau cov brother qab paub. Lug mus rua mej paab lug mus txhawb rua tug brother Ntse Xyooj na, qab toj sab muaj tug Brad mej paub paub no no, ok. Rau qhov qab toj sab cov qab los puav leej yog lug ntawm kuv cov lug hab xwb no, ok. So mej mus paab txhawb brother Ntse Xyooj hab nyob pem Wee los yog sab pem Redding sab pem ko no, ok. Thov txim peb tab tom ua tsaug hab lawm. Cov laib no tuaj thaj plaub roog. Yeah, so mej mus support brother Ntse hab, es tus tau rov qab nplej na, ok. Lug mus rua tus brother kuv noj qab thaam lawm Ntso na, Ntso Vwj, tus tau rov qab Tundra los yog rov qab Blue Colorado nrov nrov mej hnov hov no, ok. Qhov Ntso tau rov Colorado Blue hov mas Tooj Kub muab, I believe Ntso muab tus Tundra rov qab los rau kuv, rua Tooj Kub ces kom Tooj Kub rov qab muab rua kuv ces kuv tso me nyuam ces kuv mam li rov qab muab xaa tawm mus rua nkaus sab Massachusetts, Rhode Island tid na, tab sis ua cas ho rov qab ho tawm tom Ntso Vwj hab no. Ces Ntso ho muab hu Blue Colorado ho coj mus ntaus noj pem Minnesota ho nrov nrov sawv dlawg paub no, ok. That's the true story, but the other story they claim that ib yab thaub nyob Fresno xa moog na rua Ntso xwb, tab sis kuv ntseeg tas yuav tsum ua Donald Duck xwb na. Ok, yuav tsum Donald Duck, Superman, Elon Musk muab rua Ntso xwb, that's why Ntso ho laib tus Blue Colorado no na. Rua qhov thaum kuv tso tau tus Blue Colorado hov no ces kuv muab xa mus rua sab nkaus saud Rhode Island, Massachusetts, kuv tsis nco qab tab sis kuv muab xa mus rua sab tid na. Ces tus tswv report kuv tas puab coj mus ntaus noj ob qab. Ces nws muab cov Nyab Laj coj mus ntaus noj ob qab no na. Ces tom qab no tus qab coj los pawv na, ces tom qab no ces ho hnov kuv qha rua Ntso na. Ces Ntso ho paub ces ntshe Ntso ho has kom nrov nrov los yog Ntso ho ntshav tau tus qab no ces Ntso ho coj mus ntaus pem Minnesota. Ces txhaj noj ces tsob Blue Colorado nws txhaj le born txhaj le nrov no, ok. Tab sis tsob Blue Colorado yog tsob qab Tundra xwb os, ok. Mej sim mus nug Ntso Vwj na. I think he, last time I talked, he said he moved back to Tulsa, Oklahoma, but that's how the Blue Colorado came to fame, ok. Ces yeej zoo zoo hab tab sis tsob Blue Colorado mus tsis tau kuv tsob 5K Legend na, ok. So yog mej nyam qab tag tag ces mej tau ntshav tsob Black Bull na. Tsob nplaj npus ces kuv tsob 5K Legend los tsob Temple Manya no xwb os, tsob qab npis monkey xwb na. Tsob 15 lab na, tsob M15 na, ok. Mej txhob pay attention txug has tas nyem 50 lab, 100 lab, 20 lab, 4 lab, whatever hov na, ok. That's not important. What's important is the majority of the bird that wins, ok. So txawm tsob qab kim kim los nrov nrov los ntaus nyaj ntau los nws tsuas haib tus ntawd xwb na. Tab sis nws cov me nyuam no twb tsis yeej ntau ntau na, ok. So mej txhob pay attention qhov tas tus qab no ntaus ntau lab li no, tab sis mej tsum saib qhov nws majority, nws cov me nyuam offspring ntaus yeej na, ok. Es mej has tau qab zoo na, ok. Mej txhob pay attention tus nws yeej hauv xwb na, ok. Mej tsum saib qhov big picture na, ok. Kuv qha no kom mej be smart na, ok. Ces, yeah, ces mej mus support cov brother no na, ok. Es kuv tham nrog mej li cas no thov mej zam txim thiab, tab sis sawv daws tau paub qhov tseeb hab kuv mus support hab txhawb mej lub koob lub npe hab mej cob qab hab mej cov line kom mej has vam meej xwb na, ok. Li kuv has mej yeej tuag tsis taug li na. Tsis muaj leej twg tua laib mej na. Nrad nom nraj los tua tsis laib mej, dlaab los tua tsis laib mej, Pac-Man los tus, mej tuag tsis laib zag li na. Mej yog kuv cov me nyuam xwb na, tab sis yog mej tuaj thaab kuv yog mej tuag, ok. Kuv tsuas has no rau mej xwb na, yog mej ruam ces mej ho hej, yog mej tuaj thaab kuv yog mej tuag xwb, ok. Kuv has no xwb na, ok. Tsuas kuv yog mej txiv xwb na, kuv yog mej tus creator xwb. Ok, thov zam txim hab, tab sis I'm gonna get back to like video no na, ok. Thov sawv daws zam txim hab. So this video is about qab tawm dlej txag li run cold water. So sawv daws twb muab tham tham hab mus tom nkees no mas peb tsis pum cov run cold water los, ok. Kuv has no nyob, kuv has no puav kheb, tab sis cov run cold water koj cov puab muab los xwb os. Puab muab koj tom qab los xwb na. Ces koj tom qab tais caus xwb na, ok. Kuv yuav qha qhov secret no rau mej na. Ho puab los li cas mej tom qab na, es mej tom qab mej muab ntxuav dlej taag tsis kam ncaws es nws cas dlha tsiv na. Yog mej muab ntxuav dlej taag es li dlej peb dlej plaub li dlej ob es mej tom qab coj ncaws ob peb nplawg huv xais vees dlha tsiv na. Yog puab muab mej tom qab los, ok, kuv mam qha hau mej puab los li cas na. Qhov no mas kuv yuav has raug OKC li Tooj Kub Vaaj puab cov Moob Vaaj nyob OKC na. Rau qhov last time puab no kuv ho paub na. Thaum kuv coj mus ntaus, kuv muab kuv tus qab ej haib haib na coj mus ntaus txoj tsaav tug qab yim phaus, kuv tus nkaus rau phaus los xyov rau phaus tsib los xya phaus xwb na. Ces kuv muab coj mus ntaus txoj tsaav tug qab yim phaus and quarter li cas, ces ntaus 5 nas this xwb ces ib tug ntuav ntshaav. Ces thaum ntawd ces Tooj Kub cov cousin puab mam li tuaj txug ces peb twb ntaus nkees taag ces puab twb tsis pum na. Ces kuv muab kuv tus qab khwb pob tawb, ces ib plag ces puab tuaj txug xwb es puab cov muab cov no zig maab na, cov no fox cov phis na, coj los mus pleev tsw tsw ces ib lus nyob next to kuv tus qab na. Ces tib plag xwb kuv tus qab plaub caj xub xub ces kuv tus qab cia li pov qaub pov qaub pov qaub pov qaub pov qaub. Ces cia li zoo li pum puj ntxoog ces plaub xub taag ces tus qab cia tais caus xwb na. Ces ib ntsis puab muab puab tus coj los mus piaj kuv tus yuav ntaus dlua zag thib ob na. Ces kuv tus qab cia li tais caus xwb na, cia run cold water xwb na. Ces kuv tus qab mo ntawd ces kuv tus qab cia li ua qab khib pawj xwb na. Ok, and then like ib vij later ces nws mam li rov qab khav khav xub qab xwb na, ok. So kuv xaav qha rau cov brother qab mej sawv dlawg kom mej pheej xaav tas mej tus qab run cold water na, nws tsis yog run cold water na. Puab muab mej tus qab los xwb os. Ces zoo li mej tus qab run cold water xwb tab sis nws tsis yog na. Ok, that's how they cheat you. Zoo ib yam li mej mus ncaws tom nkees na, ok, thaum puab yuav cheat puab yuav los mej tus qab na, ces puab muab puab txhais tes xuab ib co zis maag tsw tsw zis maag na, ces tus hov nws lug mus nyob ze ze ntawm koj tus qab na. Puab tso puab ib tug neeg lug mus nyob ze ze, puab muab cov zis maag no ua kom tsw tsw koj tus qab na, koj tus qab naj tau ces koj tus qab cia li plaub xub xub ces koj mej ntxuav dlej taag ces either nws tsis kam ncaws lawm los yog nws ncaws ob peb nplawg ces nws dlha xwb os. Ok, Xuas qhov mej tom qab tawm ces puab muab cov los zis mas na, coj los mus ua kom tsw tsw puab nyob next to mej tom qab ces mej tom qab tas caum xwb na. Ho puab tug puab tsis mus ze tod na ces nws tsis affect puab tug na. Ok, that's how kuv hab paub na. Ok, xuas mej tom qab thaum mej mus ntaus nkees luj luj na, ces mej tom qab ca le mysteriously tsis kaam xub qab li, ca le nco ob peb nplawg dlhav tawm xwb na. Lawv ca run cold water ntxuav twj taag ces yog puab muab lom los hov na, that's how they do it and you can't prove it. Ok, ces thaum tus neeg hov nws lom nws los hov taag na, ces nws yuav tsum tawm sab nrau mus ntxuav tes li yog mus wash nws qhov hand ua kom txhob tsw os ces kom mej txhob prove laib li xwb lawm. Hab mej tsis muaj proof na. Ok, ces mej ntuav ntshaav lub no mej swb no xwb na. Ok, qhov no ib qho secret lub tshaj plawg kuv qha rau mej na. Es kom mej cov brother qab txhua tug mej tsum lug pay attention. Mej yeej paub mej cov qab zoo zoo na, mej tsu tau mej tom qab zoo hab mej yeej paub mej tom qab tsis run cold water ib zag na. Yog run cold water mej yeej tsis kaam coj mus ntaus tom nkees ib zag na, ok brother qab. Es mej coj mus ntaus nkees ib plag ntaus taag mej muab ntxuav taag nws tsis kaam ntaus na, nws dlha na ces puab muab lom los hov na. Ok, that's how they poison your bird or sabotage your bird. Ok, ntawm cov fox cov phi no na. Ok, tuab neeg li ham hab puab siv cov OG puab siv lub maib ntse no na ces mej tsis pay attention ces mej tom qab twb mag lom los mej twb tsis paub na. So that's how they poison bird. Puab muab zis mas coj los tuav ntawm puab txhab teg, xuab puab phab teg kom tsw me me aiv na. Ces puab lub txuj nyob ze koj tom qab xwb ces ib plag koj tom qab na tau ces koj tom qab ua qab khib pwj qab run cold water xwb na. Li yog mej mus xuab qab los ib yam na, puab muab mej tom qab lom los no xwb ces mej xav tias mej tom qab tawm dlej tag ces mej muab mej tom qab ej cov noob tua noj taag ces mej xes tom qab ej xwb na. Tuab neeg sab phem phem sab li li ham heev li na, ok. Brother qab, yog thaum twg mej tom qab run cold water ces mej yuav tsum tau mus investigate. Ok, mej yuav tsum muab ntaus li zog saib nws puas run cold water li ntawd. Mej yuav tsum muab nws tso me nyuam saib nws cov me nyuam puas run cold water no, ok. Yog tsis run cold water, tus zag ntawd nws run cold water xwb no ces puab muab mej tom qab lom los. Mej yuav tsum verify li no na, ok. Kuv yuav mus qha tej secret no rau mej kom puab txhob lom tau mej lawm, kom sawv daws yuav tsum play fair. Everything is rigged. Tam sim no puab paub tias yog puab tsis muab mej rig no, puab tsis muab mej sabotage no ces puab noj tsis tau li na. Yog thaum twg puab yuav swb ces puab hu police tuaj ces sawv daws dlha tsiv xwb ces puab tsis poob nyaj na, ok. You guys know that idea already, ok. So, yeah, qab run cold water ces nws muaj ib qho secret lub luj li no mej tsis paub txug na, ok. Tab sis kuv mag tuaj na, kuv paub kuv haj muab qha mej na, ok. Ho qhov puab yuav lom ces puab muab lub tsib maj na, lub bladder na, sawv tsib hu li cas hab los, tab sis yog kuv ncu tsis yuam kev ces yog lub bladder na, lub gall bladder na. Ok, ces puab muab pleev ntawm ib tus kaug los yog puab tom qab tus kaug los yog nws los thos tsaug mej tus, mej tus dlha li os. Yog puab muab pleev nws puab tug ib qho dlaab tsi ntawm nws lub chest lub body ces mej tom qab los mus chwv tsaug los yog na raug ces nws run cold water li na, ok. So that's the second method, ok. So li ntawd rau qhov puab tsis muab zis os. Rau qhov yog puab muab zis mas coj los pleev puab tug lawm no ces nws yuav na tau yog puab tug run cold water os. Tab sis qhov puab yuav muab pleev mas puab muab cov tsib mas os, tsis yog zis mas na, ok. Zis mas mas puab tsuas use coj los sabotage koj thaum puab nyob ze ze koj tus qab puab muab lom los hauv xwb os, ok. Puab twb tuaj tua kuv hab ne. Yog kuv qha no puab tsis zoo sab rau kuv, puab tsis txaus sab, puab ua Superman tuaj tua kuv tam sim no. So cov no cov hoj hej, cov no cov yuav tuag ntej. So everybody needs to know the truth, ok. Mej yuav tsum nco ntsoov tas mej tus qab mej yeej paub zoo zoo na, qab tsis tawm li na. Yog mej tus qab coj tawm mysteriously, coj run cold water mysteriously, yog puab lom xwb na. But that's how they poison your bird, ok? Airborne, ok? Mej yuav tsum paub na, ok? So qha ntawd rau cov brother qab kom mej txhob ntxuav ntshaav, txhob muaj cov neeg sab phem li has no, rau qhov everybody cheat xwb na. Qhia rau qhov puab paub tam sim no sawv daws muaj qab keej qab zoo los qab tsis tawm hab noj tsis taug li na. Ces koj tsis cheat koj noj tsis taug li na, ok? So Kuv mus qha qhov mej tes puab tshij mej rov qab pheej run cold water na, puab pheej muab mej thaij no tsis has mej ntaus tom nkees no mej xuab los. Txawm tias mej xuab mej rov qab run cold water ces mej twb paub zoo tias cov no tsis yog qab xiab cold water na, run cold water na, ok. Lawv qab tawm dlej txag ces puab lom li no na. Kom mej poob ntsej muag kom mej tus body mej mus xuab puab xav kom koj muab koj rov qab ej tua noj ces puab muab koj lom los xwb na. Ces koj ruam ces koj xav tias koj rov qab yog qab tawm dlej txag no ces koj muab tua noj tag ces koj pawv qab ej na, ok. So not everybody is your friend, you know. Mej tseem no peb tuab neeg nyob yog yus muaj quas puj zoo nkauj ces yus tus kwv tus tij li yus tus phooj ywg zoo no, yus ib sab yuav tsum tham yus tus quas puj muab yus tua pov tseg xwb na, mej yeej paub no na. Yus ua neej muaj tshaj yus tej phooj tej ywg, yus tej kwv tej tij ces luag khib ces luag ua kom yus lub neej tawg xwb na, kom yus nyob qab nchoj xwb na. Mej txhob tsuam tsuam na, ok. Kuv tham off topic li cas no thov zam txim thiab tab sis mej tus best friend ces mej tus quas puj hab mej tus txiv xwb, hab mej tus worst enemy ces yog mej tus quas puj hab tus txiv los yog mej tus best friend xwb na, ok. Tus yuav tua tau mej hab lom mej hab tus yuav txhawb mej nqa mej ces yog li no xwb na, ok. So back to qab thov zam txim hab tab sis, yeah, cov qab run cold water ces puab lom hab puab poison airborne li no xwb na, ok. Ho kuv yuav los tham cov genetic na, ok. Yog vim li cas txhob muaj qab run cold water los qab tawm dlej txag no mas kuv twb muab tham tham lawm. Qhia qhov nws tawm dlej txag hab muaj cov qab run cold water li no los mas yog lus ntawm genetic na, ok. Besides poison, ok. Mej muab tso leej txiv rua tus ntxhais los yog tus laus hov rov qab rua nws nam, los yog mej tso brother sister na, ok. Ces nws txhaj li cov genetic nws stress lawm na, ok. Zoo li genetic na nws muaj ib tug strand xwb na. Thaum mej inbred los yog line bred ces nws muaj ob qho strand nws mus sib tshooj lawm na, ok. Ces nws yuav los mus sib nrau sib interrupt na. Ces ntawd xuas nws ha tsis thev mob lawm, nws ha cawb pob lawm, nws ha deform lawm, nws ha maj lawm, nws ha midget lawm na, ok. Mej saib zoo ib yam li txuj kev no na, nws yog one lane one way xwb na, es nws txaus ib lub tsheb xwb na. Tab sis mej muab ob lub tsheb coj los sib txiv no ces thaum sib nrau tuaj ces nws yuav muaj teeb meem na, puas yog? Zoo li hov xwb na, ok. So qhov yog vim cas txhob muaj cov qab run cold water los qab tawm dlej txag no ces yog lus ntawm inbred and line bred, ok. Txiv tso rua ntxhais los yog tus laus hov tso rov qab rua leej nam los yog muas nus rov qab breeding ua ke na, ok. Qha li ntawd rua mej paub. Yog thaum mej tso li hov no na, ces mej muab ib tus maum hov los yog tus laus hov cov inbred los line bred cov hov mej muab cross out lawm los thaum cov genetic puag lawm na, ces mej muab cov offspring hov coj los breed cross out wherever los nyob nyob ces yeej yuav muaj cov tawm run cold water li ntawd rua qhov tias the genetic is corrupt, is stressed. Okay? So if you kept the offspring, it doesn't matter the male or female, es mej muab cross out rua lwm tsob los yeej yuav tawm run cold water. Thov txim, tau peb kuv noo noo thov txim. Okay? So mej yuav tsum keep cov backup na, okay? Yog thaum mej yuav los line breed los yog inbreed na, okay? Mej yuav tsum keep cov original in case the genetic is corrupt. Mej yuav tsum muab cov no hlais tag nrho li os, ces mej txhob tso lawm na. Tab sis mej yuav tsum tseg cov original, cov laus los yog tus maum hov, es mej mam muab cross out breed rua lwm tsob los lwm tug lawm xwb. Es cov mej muab inbred los line breed ho yog corrupt lawm ces mej yuav tsum hlais tag nrho cov batch hov lawm na, tsis tseg ib tug li na. Mej tseg ces mej ntuav ntshav, mej txhob khuv xim no na, okay? Es qha no rua cov nplaj tom qab, has txug cov qab run cold water los qab tawm dlej txag, okay? Rua sab genetic. Thov txim. Es yog vim li cas peb txhob muaj cov qab run cold water li ntawd no, okay? Es yog mej muaj corrupt cov genetic lawm ces mej nyam muab cov offspring tso los nyob nyob yeej yuav tsum tawm cov tawm dlej txag hov ces mej ntuav ntshav na, okay? So mej txhob khuv xim. Okay? The only time you want to line bred or inbred is to keep the pure line, so you could breed out. Ok, mej yeej paub tas cov mej lav Embraer hab Embraer no tsis vwj na, yeej ntaus tsis nkees na, mej yeej paub ntawd na. Ok, so xav los mus tham kom suav qhov dlawg hab paub meej meej has tas cov qab pheej tawm dlej txag yog vim li cas hab yog vim cas mej twb tsis muab Embraer, lav Embraer, es mej yuav tau tej tug laus los yog tej tug puj es mej tso pheej tawm cov me nyuam tawm dlej txag. Ces rau qhov nws cov ancestor na, puab muab Embraer los lav Embraer lawm na. Ok, ces mej tsis paub ces mej yuav tau lawm ces mej muab tso mej cov ces pheej tawm dlej txag ces yog nws cov genetic nyob rau huv corrupt lawm na, ces mej yuav tsum hlais tag nrho li os, mej txhob tso tsob noob ntawd li na. Ok, mej yuav tsum nrhav dua ib tsob noob tshab li os. Ok, yog mej pheej tseg pheej tseg pheej tseg ces mej tso tsawg xyoo los mej tsis tau qab ej qab zoo li os, mej tau qab tawm dlej txag xwb. Ok, that's why it's very risky and very dangerous to line bred and inbred. Ok, brother Qab, qha li ntawd mej paub. Ok, so that's why mej pheej yuav qab tim Thaib mej pheej tau cov qab tawm dlej txag, Thaib muab inbred hab line bred xwb na. Ok, Thaib ua ntawd xwb na. Hab kuv qha mej na, tus laus es Thaib coj mus ntaus noj hov na, Thaib muab xaav tshuaj tso tsis tau me nyuam na. Ces cov me nyuam es Thaib muab muag rau mej na, ces Thaib muab nws tus brother coj los tso me nyuam muag rau mej xwb na, Thaib dlaag mej xwb na. Mej txhob tsuam tsuam na, ok. Kuv qha ntawd rau mej na. Thaib yeej paub na, has tas Thaib muab tus hov coj mus ntaus, Thaib muab xaav tshuaj los ces nws tso tsis tau me nyuam na, mej yeej paub na, ok. So tsis has tim Thaib lawm tab sis Amelikas no na, leej twg coj mus nkees, sawv dlawg yeej muab xaav tshuaj na, ces koj muab xaav ntau tshaaj ib zag ces tso me nyuam yeej tsis dlaug li na. Ces cov pheej qhia has tas tso tau me nyuam mej tsis pum tus laus tsuam kag hov na, ces puab dlaag mej xwb na, ok. Los yog puab muab tus nram qab clone coj los tso me nyuam rau mej xwb na, zoo yam tus laus qab ej no na. Kuv tus mas tshoo no ntaus yeej ces kuv muab ib tug clone li nkaus kuv tus mas tshoo no na. Ces tus ntaus yeej hov kuv paub tas xiam los tab sis kuv muab clone, tus clone coj los tso me nyuam xwb na, ces muab muag rau mej kom mej txhob paub xwb na, tab sis kuv noog mej tas mej puas tso tau ib tug vwj li na. Tsis muaj ib tug vwj li na. Tim Thaib los ib yaam na, mej saib Thaib cov qab nrov nrov tim Thaib na, es tus qab ej hov yeej na, es Thaib ua ib qho business li has tas koj coj koj tus maum tuaj es tsuam ib teg saud Thaib tshoj li cas na. Tus es tsuam mej pum hov yog tus clone xwb na. Ok, ces Thaib ua business hov xwb na. Thaib yeej paub tas tus original ntaus yeej hov nws yeej tso tsis tau me nyuam xiam lawm na. Ok. So that's how they fraud people and scam people. That's why nobody ever have a champion. Ok. That's why tus qab ej hov ces nws tsuas nrov tus hov ces nws qhov career ces taag hov xwb na. Txawm puab muab clone tau tus zoo kag li hov tso me nyuam los yeej tsis tawm na, tawm qab tua noj qab phaam xwb na. Ok. Kuv tsis yog los tshuav Thaib cov business los tshuav mej cov business na. But everybody needs to know the truth. Ok. Es kom peb txhob maag maag fraud, txhob maag maag scam, txhob tau cov qab tawm dlej txag. Ok. Yog mej tau cov qab tawm dlej txag ces mej maag scam, mej maag fraud xwb na. Ok. Hab nws cov ancestor muaj cov genetic puab muab inbred line bred los hov ces mej txhob tso cov line hov xwb na. Mej yuav tsum muab tua kom tu noob li na. Ok, mej txhob tseg tus puj li na. Rau qhov cov genetic nyob huv na ces mej txawm muab cross out los tsawg tam los yeej nyob nyob yeej tawm cov wrong code lawm ces mej ntaus ntshaav xwb na. Ok. So kuv twb tham yeej muaj 24 25 nas this hab. Txawm kuv nthe nthe tshev mej kuv has has li no los kuv xaav kom suav qhov dlawg paub qhov tseeb. I want everybody to know the truth, kom peb txawj ntse peb vam meej, peb txhob ua neej ruam ruam, peb txhob raug raug dlaag lawm. Ok. Es kuv xaav kom peb ua dlaab tsi los peb ua qhov tseeb tseeb hab ua qhov tag tag hab peb txhaj yog ib tug nav kis las, ib tug sportsmanship tag tag. Ok, peb tsis txhob los mus rig, txhob los mus cheat li no, rau qhov peb ua no peb tsis yog ib tug nav kis las tag tag, peb yog ib tug fraud xwb na, ib tug scammer xwb na. Ok, ib tug liar xwb na. Ok. So txawm kuv tau has raug leej twg hab ua no mej lub business has tuag, mej has fraud tsis tau, muag scam tsis tau qab lawm los mej has txhob kub kub hab na. Ok. Because what you doing is wrong. Ok, brother Qab. Es peb ua dlaab tsi los peb tsum honesty, ua sab dlawb paug. Peb tsum txhob xaav tas peb noj nuj nuj xwb tuag pig kig na. Ok, peb tsum xaav tas peb tsum ua kom peb noj xees xwb, peb txhob noj ntaus las na, peb noj ntaus las ces peb tuag pig kig lawm, ho peb noj xees ces peb noj ntev ntev forever na. Ok. Es kuv tshev tshev mej hab has mej los kuv yog mej txiv hab kuv yog mej tus creator xwb na, kuv mob mob sab kuv txhais mus qha no kom sawv dlawg paub qhov tseeb, sawv dlawg txawj ntse, sawv dlawg txhaj le muaj kev vam meej na, ok brother qab. Es leej twg ho muaj tej yam txob txob sab complain kev support dab tsi los yeej meem tuaj comment but use code word, ok. Es ib ntsis kuv tseem mus ua si no ces ib ntsis tsaus ntuj lug kuv mam ua dlaim video txug qha txug qab cov kaav ko taw hab cov spur hab cov vital point ob dlaim ua ntej mo no no, ok. Kuv pheej ntag kuv yuav ua hab tab sis kuv los busy hab no, ok. Es peb mam sib ntsib dua na, ua tsaug ntau.